Televidente, radioyente un felis anochi y bon bini den e boletin estelar di E-News. Awe nos ta bay presenta bo na e momentonan aki nos titularnan. Hobennan ta hasi limpiesa y mantencion na caminda di Saliña. Matadero Boneiru ta enfoca riba colaboracion, modernisacion y envolvimento di hubentud. Hobennan di Boneiru ta papia riba Dia Internacional di Hubentud. Willem Cecilia ta reakshoná riba aputashon di dos diputado nobo. Televidente i radioyente nos ta bai pa un break. Ora ku nos ta bèk nos tin tur nos notisianan den detaye pa bo. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, Bo ta sostené henter komunidat. Enia. Bo debe sali tòg anto, Lushi. Amstel. Semper cu nos. Hola! Sé que no esperaban verme aquí. Ahora podrán encontrar su pollo y su snack favorito en el mismo lugar. Ah, no me creen? Pase. Presentamos la deliciosa combinación entre el pollo frito de KFC y el inigualable crunch de los Doritos. KFC y Doritos, un crunch para chuparse los dedos. Oh Tanchi, konta masha te. Ey, konta yu. Ha, shi, shi. Ta kiko Tanchi? E paranan ke tin hende fada. Poko dia na e kanando den punda un paloma fiesta riba mi kabes. Cheam! Anto Tanchi n kumpra briechi? Ta suerte koi. Bo ta kere den konai? Si Tanchi, Ai ban, no yu. ban. Ban kumpra briechi liye. Ta mei miyon florin. Punda kiko ta? Bo ta mira, ta tur hende su suerte ta mesun kos. Laste ta Yuana nek mi no. Anto e sa biba bon, bo sa. Ata bo sa! Sorteo ta tuma luga shete di augustus binti 25. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa! Hey, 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 riba mi auto no, riba mi auto no. Danki pa keda huntu ku nos. Un felis anochi un bia mas pa abo ku ta wor aki ba drenta den sintonia i tambe n'esnan ku ta sigui nos riba e diferente plataformanan sosial i radio Bos di Boneiru. I awor nos ta kontinuá ku nos notisianan aki na Boneiru. Wimpy Saragoza i un grupo di hóben a kuminsá hasi limpiesa i mantenshon na kaminda di Saliña. Saragoza ta duna splikashon di e inisiativa ku tin komo meta no solamente pa mehorá infrastruktura pero tambe pa enkurashá envolvimentu i responsabilidat di hubentut. Bon, nos a bezig ku Kaplug, anto di mes e inisiativa bin fe 2003 asina. Mi a kuminsá laba outo ku eseinan, anto mi ta wak tur e hóbennan mi ke, ku esunnan ku nuenan ke, eseinan mi ke yuda, bo komprende? Anto bo a mane pruebanan ta ku bon trabou ku e hobennan ki ta hasi aki. Nos mes yu teranan hasiendo un bon trabou pa Boneiru. Full rond saliña di Sorobon te kue rond bin te kinanan. Bo por tira un bista tambe, ya bo tira un bista kaba bo mira kon anchu nos ta anche e busnan por para. Ora tin turista no ta stroba trafiko. Nos ta purbando hasiendo máxima. esfuerso di un bon trabou. Bo ta mira no ku nan tin mas nesesidat, e amor, e pasenshi pa nan, bo ta kue nan, duna nan ku e hasi no. Si den e promé dia nan bo kore buska nan, despues nan mei kore, nan mei yega na trabou, bin traha tur dia nan ta ei, anto ku amor tambe. Bo mes ta mira nan ei. Wimpy Saragoza Ta por da énfasis tambe riba e importansia pa hasi e trabou positivo di hóbennan visibel. E ta kere ku mustrando ehèmpelnan asina no solamente ta demostrá apresio pero tambe e ta esaki ta motivá otro hóbennan pa hasi eskohonan positivo i kambia nan komportashon. Mi ta haña pa e positivismo mester kuminsá drenta den Boneiru. Ki ora bo tene notisia ta malu, malu, malu so. No, wak kuantu ku positivo por i gobièrnu por kre keda krea trabou pa e hóbennan ke sigui haña mas trabou ku nos por keda positivo, Boneiru keda trankil. Bo sa tin kos pa nan hasi no. No, tur hende sa mi number, tur hende sa ken mi ta, ku ta di awe mi ta hasié di hopi tempu pasá. Nos a yuda hopi di nan pa nan bai dilanti. Tin ora hopi di hobennan ki ta kon bo tin habri porta pa nan, pa nan por sigui bai, bo sa. I un kos chikitu por ta bo duna nan dis pa nan kuminsá traha bèk, bin bèk den komunidat, ora bo mira kon bon nan bai, bo mira tin nan posishonnan ku bo bisa no master. Tur momento, tur dia, tur ora bo ta mira e despues un siman, dos siman bo ta kuminsá mira kon positif nan ta, nan ta bin traha tur dia, nan ta spar, bo ta mira nan yega na nan kosnan, bo sa. Master. Segun Albert Christian, e aktividatnan di servisio veterinario, siguridat di kuminda i higiena ta wòrdu realisá simultáneamente na Slachthuis di Boneiru. Banda di garantisá bienestar di bestia i kalidat di karni, e matadero ta kere tambe den e modernisashon i enbolbimentu di hóbennan aktivo den e profeshon. E reakshon m'a komprondé di e empleadonan ta hopi bon, hopi hende kaba a komprondé i nos mester wak tur hende ta bai ku tempu awor aki, spesialmente hendenan di edat un tiki mas avansá ainda ta bezig ku e parti di sèn kèsh, pero e hóbennan awor ki nos ta bezig ta stimulá tambe hóbennan pa bai kunuku bèk, tin hopi kunukero hóben awor aki ta trese bestia na slachthuis, esei tambe ta un punto ku mi kier pone énfasis riba dje, aparte ku nos ta dirigí e parti di. Veterinario, nos ta bisa veterinaire dienst, tin e parti tambe di voedselveiligheid en higiene. Anto e dos nan ta kana sam sam. Aki nana nos tin nos slachternan, pero aparte di esei nos tin nos keurmeester tambe ku ta keur e bestia prome ke wòrdu matá, durante ku ta mata i tambe despues ta keur e karni di e bestia ku a mata. Ta p'esei tambe nos a pone hopi énfasis riba e parti di higiena na slachthuis, e parti di kontròle i tambe e produkto ku ta sali djakinan i bai subi merkado. Kabritu por ehèmpel ta un bestia, bestia chikí ku ta masha gusta aki na Boneiru. Riba tur menú bo ta haña sòpi kabritu, kabes ku higra, sanger di kabritu i e kabritu stobá. Ta p'esei ta hopi bon mi kier hasi un apelashon, un yamada tambe riba kunukeronan i demas hendenan ku tin krio di bestia pa por fabor Trese nan aki, ora ku bo ke mata bese, aki nan tin un proseso organisá, kontrolá, kaminda ku hendenan ku eksperensia, ku konosementu ta trata e bese, ta trata e karni, ku bo sa sigur ku ora bo risibí e karni, ta un karni di kalidat haltu bo ta haña. Ta keda na bo e ora ei kon bo ta bai handle kuné despues, pasobra si bo kontaminé despues ku bo a risibí akinan, e ora ei e problema ta sintá serka bo, no serka e slagter, e keurmeester òf e. E slachthuis. Anto den e kuadro ei tambe, banda di e parti ku nos a introdusí swipe machine mas fásil pa nan por paga, yega nan ta yega awor aki ku e pinpashanan nobo tip, bo ta tip, paga, bo ta tuma bo karni, bo ta bai kuné. Hendenan grandi ta bisa nos a bisa ainda tin un periodo di un luna, di promé di sèptèmber te ku promé di òktober. Ta p'esei tambe danki na boso ku a duna nos e espasio pa nos splika ku mañan ora ku nan mir'é na notisia na televishon nan por kòrda tambe ok ainda tin un luna despues si for di promé di òktober bai ariba e ora ei ta e penso nos ta akseptá aki na abatuar. Señor Cristian masha danki y mi ta bay tira un ronchi paden pa wak con e trabounan ta tuma. Ok, semper na ordo. Televidente y radioyente nos ta bay pa un break. Ora cu nos ta bek, nos tin mas noticia pa comparti cu bo. Keda cu nos. Nos. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kumpra online ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big hearted, broken hearted Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. E karnisero Toyan Frans e ta duna nos un bista tras di kòrtina di Slachthuis Boneiru i ta splika stap pa stap kon ta mata un kabritu i entregá e karni. E manera ki a e ta kita e kueru, saka su mondongo, lo kaba e kolog'é. Akinan e kasi kla, akinan e kla, pero owi akinan ta trabou di e keurmeester. E keurmeester a bin keure. Wak di kada goed gekeurd e bon, ta nos a dun'é su stempel e ora ei, tanto kaba pa nos pis'é. Di banda bo pasa, nos a lag'é kore, nos a lag'é kore riba e reil aki, esaki ta e balans. Esaki ta e pesa digital. E ta pesa bo miles di miles kilo. To riba e rail aki, nos ta sigui pas'é esaki bai. E ta bai, bai. Anto aki nanan e funicuira a bin tuma e bestia. E para su pick-up aifonan. Aki nan nos sak'é, entreg'é aki nanan. Esaki ta su laso fácil. Riba 12 di ougùstùs, Dia Internashonal di Hubentut, nos a kòmbersá ku algun hóben na Boneiru tokante nan eksperensianan positivo kresiendo riba e isla i tambe e retonan i preokupashonnan ku nan ta enfrentá diariamente. Ta bayendo hopi bon. Ya, bo sa tòg. Nan a duna nos trabounan aki pa no limpia, asi tene nos Boneiru limpi, eseinan. I ya, ami a pidi pa, mi a pidi Wempi ku mi por haña un trabou e ora i si kaché. El a bisa mi, Fiho mi ruman, mi t'ei. El a bisa mi, On, yega, bo sa hasi kos, bo ta ko kla, bo sa taha, sa kaba, tur tur. Mi tabata traha promé p'e kaba, pero ya, m'a bole, m'a gusta trabou anto m'a bole, m'a bole bini bèk. No, souiso bo tin dale no, si bo mester senta asina ruman, si bo ke traha pa bo yega ta asina wou. E, anto bo ta birando, m'a birando grandi tambe i bo sa tòg, mentalidat ta kambia tambe. Bo sa loke mi ta hañando ku ta hopi fuerte na e momentonan aki, bo ta mirando ku awor aki hopi hóben ta praktikando deporte i tambe parti di kultura ta hopi dip. den nos hóbennan aki na Boneiru ta di aplaudí. Anto bo ta mirando ku ketu bai falta algun kos, falta manera mi ta kohe un voorbeeld un teater o falta mas tereno pa e hóbennan ku tin gana di praktiká e deporte aki i tambe coachnan ku ta willing pa invest den e hóbennan aki. Dus nos falta eigenlijk lokalidatnan pa por sigui uitbreid esaki i pa duna mas otro hóben chèns. Pasobra ora bo ta beperk e signifiká ku por ta ta un bia o dos bia pa siman so bo por dediká na esaki. Anto nos falta eigenlijk mas di esaki pa nos por dediká mas tantu. Kiko nos por hasi eigenlijk pa hubentut di Boneiru? Anto nos a bisa pa nos por logra mayoria kos nos ta bai fundeshi bek. Pues esei ta nifiká kuminsá ku e hobennan ku ta hasiendo kuater, sinku, seis aña kaminda einan nos tin ku implementá e disiplina i rèspèt i tambe norma i balornan ku nos a lanta kuné. Anto i nana bo ta mira ku awoki nan tin tres aña verder, nan ta esnan tambe ku ta yuda pa pasa konosementu kisas pa nan ruman, nan primu, nan primanan òf etsetera etsetera. Dus eigenlijk nos ta riba e bon kaminda. Un tiki pasenshi nos mester, manera mi a bisa bo, nos mester di mas hende ku ta kere den e proyektonan aki anto pa invest un tiki mas den dje. Willem Cicilia di Plataforma Boneiru Nobo i Mas Outónomo ta duna su opinion Riba e apuntashon di dos diputado nobo di partido M 21 i frakshon Vrolijk. Nos kuminsá ku M 21 pasobra M 21 ta esun ku ta keda pèrta pèrta pa bin ku un deputado. El a disidí di tuma un deputado pero pa sorpresa di hopi hende el a apuntá un persona ku a nase na Sint Maarten i a krese na Kòrsou. Awor riba esei naturalmente no tin un problema, pero e problema ta ta sinta ku e M21 semper ta ta para pa defende e norma i balornan di e propio boneriano i e semper tabata bisa ku ta e boneriano mester na prome lugar i nos mester sigura pa e posishonnan haltu mester okupá dor di hendenan lokal, etsetera, etsetera. Dus, ami personalmente ta kere ku tin hopi hende ku ta biba hopi aña aki na Boneiru òf na Boneiru i mi ta kere ku mi ta straño ku mi ta kere ku e partido M 21 no por ta haña un hende biba na na Boneiru pa hopi tempu i ku ta ku ta laga nos bisa ku ta ku a lanta di chikitu na Boneiru e sa e kustumber di di Boneiru e sa e kultura di Boneiru e sa tur e habernan e konosé hende tambe pasobra kon e sa e konosementu di hende konosementu di famianan i konosementunan di gruponan di kada bario, bo konosé, bo mester konosé tur bo hendenan den bario. Esei ta hunga un ròl hopi grandi pa asina nos por unifiká e pueblo di Boneiru. Anto ora esei mi ta kere ku si ta un hende ku ta bin djafó, ku nos ta kontento kuné naturalmente ku e ta bin yuda Boneiru pa engrandesé Boneiru, pero e Puntonan ku ku Macla di menshoná ei no ta pas den e loke ku M 21 mes a trese dilanti. Netamente e frakshon Vrolijk a disidí di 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 nombra un persona ku ta Pedro Siberi ku ta un demokrat de alma. Dus e ora ei nos plataforma Boneiru Nobo i Mas Nobo ta konkluí Sin mas ku e plataforma òf ku e frakshon Vrolijk a integrá su mes den e frakshon di Partido Demokrátiko Boneriano. Pasobra meskos ta konta ku e kandidato di M 21, tambe ta konta pa señor Vrolijk ku nos ta keda sorprendé kon tantu hende asina na Boneiru anto ku nos bisa hóben Nos bisa rasonabelmente un hoben ku tin na Boneiru, ku tin nan kapasidat, ku tin nan nan ya responsabilidat pa ku e pueblo di Boneiru, bo ta bai skohe un persona ku ta lia na Partido Democratico Boneriano total Pasobra ami tambe un tempo mi tabata afiliá na Partido Democrático Boneriano i mi tabata huntu ku Peter Siberi. Dus yu hende no por bin gaña mi ken Peter ta òf lak e ta. Pasobra ami tabata den Partido Democrático Boneriano un tempu i mi konosé henter e organisashon di Partido Democrático Boneriano. Dus mi ta haña straño ku un hende manera frakshon Vrolijk ta bin, anto e ta skohe nèt e kabayero aki ku no tin nada kontra dje naturalmente, pero tòg mi ta bisa ya, Partido Democrático Boneriano a krese e ora ei ku un asiento mas i nan a keda ku dos deputado den e den e e kolegio ku ta biniendo aki. Televidente, radioyente, momento pa nos por bai pa un break i ora nos ta bek, nos lo tin pa bo abogado Michiel Bijkerk dunando su opinion riba dunamentu di permit i trato igual. Djis nos ta bek, keda ku nos. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98,95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku, pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante i ku vitamina, ku hopi sabor di fruta, esei ta Frost. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishitá www.getezone.com. Ezone makes it easy. Ezone makes it easy. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. Taki tin bon energia! Danki di a keda huntu ku nos i nos ta kontinuá ku nos notisianan boneriano. Abogado Michiel Bijkerk ta deseá trato igual den dunamentu di pèrmit di trabou na imigrashon. E ta argumentá ku hendenan den sierto sektor òf posishon tin mas chèns di risibí un pèrmit di tres aña, miéntras ku otronan ta risibí di solamente un aña. Lei ta permití un pèrmit pa máksimo pèrmit di trabou pa máksimo tres aña i sierto hende ta hañ'é. Awor dikon no e masa di hende? Di kiko ta e diferensia? A base di kiko e ta basá? Tin un otro ehèmpel, tin masha hopi di e tipo di kosnan ei. Ta komo si fuera imigrashon ke haña mas trabou en bes en bes di ménos. Nos tur ke ménos trabou to. Por ehèmpel e asuntu di di seis pèrmit. Despues di sinku aña bo por sin sin buraku, sin pèrmit kompleto, bo por haña un pèrmit permanente. Pero den práktika nan ta pidi bo pa bo buska un un di seis permit promé, anto e ora ei nan ta bai bo pa pidi un èkstra permit pa permanente. Dikon e di seis permit? Lei no ta preskribí esei, ta un invento di nan. Ke men di tin un un pida di un artíkulo di lei ku por wòrdu interpretá dos manera, nan ta interpret'é kontra kontra esnan, miéntras ku ántes nan tabata no tabata hasi esei. Ta mesun lei. Esei anto e no ta yuda, bo sa. Mi no sa kiko e pensamentu su tras ta, mi por solamente pensa kiko e por ta. Nan ke kontrolá esaki mas mihó. Pero e no ta yuda. E tipo di kosnan ei no ta yuda bo pa kontrol'é. Si bo no kier e hendenan aki drenta, no duna nan permit. Una bes bo duna hende permit pa bin traki nan, pasobra a ser prebá ku e merkado aki, e ekonomia mester di nan, trata nan komo hende no. No hasi tur kos difísil pa nan. Esei ta lokual ku nos ta pidi. Di parti di imigrantenan nos ta pidi, ta p'esei nos nòmber tambe, Imigrantenan Boneriano. Nos ta bisa nan tur, i mi ta ripití, bo ta imigrante akini, sòru ku bo ta bira boneriano. Ya, dus adoptá bo mes. Anto no no papia malu di di hende lokal etcetera. Adoptá bo mes. Esaki ta bira bo bo pais òf bo bo lugá kaminda bo ta biba. Bo no por bai ta kontra e hendenan ku t'ei, bo komprendé? Dus esei ta di di nos parti, nos tambe ta promové esei. Entre djabièrnè ocho di ougùstùs i djaluna diesun di ougùstùs 2025, polis di Boneiru a respondé na vários insidente. Esakinan a inkluí detenshon pa stürmentu bou di influensia, ladronisia, maltrato i violashon di lei di tráfiko. Investigashon ta andando ainda den vários kaso. Polisnan di Boneiru tabatin un wikènt drùk entre ocho i diesun di ougùstùs. Djasabra mardugá un shofùr di binti aña a wòrdu detené pa korementu bou di influensha, despues di a dal den un muraya. Tambe polis a tuma un dirt bike den beslag na Antriol djadumingu pa kore deskabeyá i ignorá un bòrchi di stòp. Tambe a detené un hòmber pa maltrato riba Kaya Korona i polis a risibí melding di un ladronisia di outo i un kiebro den kas. Varios chauffeur tambe a haña but pa no tin nan rijbewijs seguro ni registrashon na òrdu. Investigashonnan ta andando ainda den varios kaso. Kompositor, produktor i embahador kultural arubiano Michael Lamp ta produsí músika pa un presentashon di e kurasoleño Faiza Groendens durante e prestigioso Battery Dance Festival na New York. E evento ta tuma lugar di dies pa dieseis di augustus proximo. Ta atrahe miles di bishitante y un publico mundial y via di live streaming por sigui esaki. Y esaki ta ofrece un plataforma via di e live streaming internacional esaki di un forma significativo pa e talento Caribense. E músika di Michael Lampe di Aruba lo wòrdu skuchá den kurason di New York e siman durante e renombrado Battery Dance Festival. Huntu ku e koreógrafo Faiza Grootens di Kòrsou, e ta presentá un aktuashon úniko ku ta meskla ritmonan karibense i zonidonan elektróniko i instrumentonan klásiko. Pa Michael Lampe e ta mas ku djis un aktuashon. E ta un oportunidat pa mustra kreatividat karibense mundialmente i abri porta nobo pa talento di e region. Den un hack grandi, e datonan di kasi mei mion hende muhé a wòrdu hòrtá for di e laboratorio na Hulanda ku ta kondusí investigashonnan pa programa di detekshon di kanser di matris. Un laboratorio médiko na Hulanda a bira víktima di un atake sibernétiko grandi. E hackernan a hòrta e datonan di kasi mei mion hende muhé. Esaki ta inkluí resultadonan di screening di poblashon, informashon ku no por wòrdu rekuperá i pues ta sumamente balioso pa kriminalnan. Segun ekspertonan, e hackernan ta usa e datonan aki pa asina yamá ingenieria sosial, gañando víktimanan òf nan famia pa entregá plaka òf informashon delikado. E tip, Sea vigilante, semper verifiká e remitente i yama organisashonnan bèk bo mes usando un number ofisial. Televidente, radioyente, dje forma ki nos a yega na final di otro edishon di E-News, e boletin estelar aki na Energia TV. De paso mi ke invitá bo pa keda na sintonia awenochi mitar i ocho dis despues di notisia, un programa espesial di e defuntu hoben Sharien Mercera, Un programa spesial di Grapefruit. Sintonis'é, wak pa bo no pèrdè informashonnan i datosnan importantísimo di su historia. Televidente, keda ku nos i laga nos bisa te e próksimo. Chao!